Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg a 2 uned 4. Cydrannu, grymoedd a deddfau Newton. Mi ddechrau gyda enghraifft. Tynnu'r gronyn mas 2 kilogram ar draws arwyneb llorweddol gan rym llorweddol 8 Newton. Ond mae grym gwrthiannol 5 Newton yn gweithredu arno. Darganfyddwch gyflymiad y gronyn a'r adwaith rhwng y gronyn a'r arwyneb. Y gyntaf gêm mae rhaid ni osod y grymoedd ar y gronyn yma sy'n gweithredu arno. Felly mae gyda fe bwysau sy'n 2, y mas lluosi G, felly 2G. Mae gyda fe 8 Newton yn tynnu fe. Mae gyda fe'r adwaith rhwng yr arwyneb a'r gronyn. Hwna sy'n cadw fe'n ei le. A wedyn mae grym gwrthiannol 5 Newton am i dynnu fe nôl. Mae hwnna yn mynd yn erbyn y mudiant. Felly mae fe'n mynd yn y cyfeiriad chwith i'r dde, felly mae gyda fe gyflymiad. Felly defnyddio ail dedd Newton, mae 8 am dynnu fe un ffordd, a mae 5 am dynnu fe nôl. Felly 8 tynnu 5 yn 3 Newton, yn haflu'r mas lluos'r gyflymiad, y mas yn 2, felly mae A yn mynd i fod yn 1.5 metr yr eiliad sgwar. Darganfyddwch y cyflymiad a'r adwaith, felly ni angen dod o hyd i R. Na does dim mudiant yn cyfeiriad vertigol, felly mae R minus 2G yn mynd i fod yn 0. Felly mae R yn mynd i fod yn hafal i 2G sy'n 19.6 Newton. Enghraifft 2. Ni'n mynd i fyny llethr wedi goleddu. Tynnu'r gronyn mas 2 kilogram ar hyd arwyneb sydd wedi oleddu ar ongl 27 gradd i'r llorwedd, gan rym 18 Newton sy'n paralel i'r goledd, ac mae grym ffrithiannol 5 Newton yn gweithredu yn ei erbyn. Darganfyddwch gyflymiad y gronyn a'r adwaith rhwng y gronyn a'r arwyneb. Felly mae angen gosod yr grymoedd yn ei lle. Mae 2 yw'r mas lluosi G i roi'r pwysau i ni. Mae grym 18 Newton sy'n paralel i'r goledd yn tynnu fe i fyny. Mae'r adwaith yn perpendicular i'r llethr, felly mae R yn mynd yn y cyfeiriad yna. A mae 5 Newton yn ei dynnu fe nôl. Felly mae gyda fe gyflymiad i fyny, y llethr, y grymoedd, ni nawr yn mynd i gymeryd grymoedd paralel a perpendicular i'r plan. Felly mae'r grymoedd i gyd ond am y pwysau yn paralel neu perpendicular. Felly ni'n mynd i cydrannu y 2G. Ar gyfer mudiant ar blaen wedi oleddu, mae'n arferol i gydrannu grymoedd yn paralel a perpendicular i'r plan. Felly, mae 2G yn dod lawr, ni angen cydrannu hwnna mewn i 2 gydran. Felly, cydran perpendicular i'r plan a cydran sy'n paralel i'r plan. Gadlwn ni nhw'n P a Q. Felly, mae 27 dyn ni fyna, mae 27 dyn ni yma. Felly mae 63 yn mynd i fod yn rhwng yr grym a'r llethr. Felly cymeryd y perpendicular, P, a ni'n cael 27 fyna hefyd. Felly dilyn yr ongl o gwmpas nes bod ni'n dod o hyd i'r un ni angen. Felly P dros 2G yw cos 27, felly mae P yn mynd i fod yn 2G cos 27. P dros 2G yw cos 27. Ar gyfer Q, Q dros 2G yw gyferbyn dros agos, yw sin 27. Felly mae Q yn 2G lluosi sin 27. So mae 2 gydran dyn ni o'r grym 2G. Mae'r un perpendicular yn mynd i fod yn 2G cos 27, a'r un gyda'r plan, paralel i'r plan, yn mynd yn 2G sin 27. Hwna'n paralel i'r plan. Mae yna, ond mae'n gweithredu ar y gronyn. Cydran i lawr y plan a cydran yn perpendicular.
Felly ail dedd Newton i fyny'r plan. Mae grymoedd yn 18 yn tynnu fe lan, 5 yn tynnu fe nôl a Q angen tynnu fe nôl. Felly dyna'r grym cydeffaith yn haflu'r mas lluosur cyflymiad. Ni'n gallu gosod gwerthoedd yma, felly 18 tynnu 5 yn 13 minus 2G sin 27 yn haflu 2A. A felly mae 2A yn 4.102, mae A yn mynd i fod yn 2.05 metr yr eiliad sgwar. Felly dyna'r cyflymiad, ni angen yr adwaith R. Felly cymeryd grymoedd perpendicular i'r plan, R tynnu cydran 2G perpendicular i'r plan o 2G cos 27, felly R yn mynd i fod yn, a does dim cyflymiad yn yr cyfeiriad perpendicular y plan, does dim mudiad o gwbl, felly mae hwnna'n haflu 0. Felly mae R yn haflu 17.46 Newton. Enghraifft 3, ni argoledd eto. Mae gronyn mas 2 kg yn cael ei wthio i fyny ar wyneb sydd wedi oleddu ar ongl 27 i'r llorwedd gan rym llorweddol tro yma, 20 Newton, ond mae grym ffrithiannol 5 Newton yn gweithredu arno. Darganfyddwch gyflymiad y gronyn a'r adwaith rhwng y gronyn a'r arwyneb. Felly gosod y grymoedd mewn, y pwysau yw 2 lluosi G, yr adwaith yn mynd i fod yn 3, mae grym 20 Newton llorweddol yn gwthio fe i fyny, a mae ffrithiant yn dyla fe nôl. Felly, mae mudiant i fyny'r plan, felly mae A gyda ni i fyny'r plan, mae'r grymoedd R ac 5 yn mynd yn parallel a perpendicular, mae 2G angen newid a mae 20 angen newid. Felly, wnaethon ni 2G gynnau, felly ni'n mynd i cydrannu parallel a perpendicular. Felly, y 20 Newton, cymeryd y 20 ar draws o'r pwynt o'r gronyn. Felly, fyny'r plan, mae cydran parallel a cydran perpendicular dyn ni. Y cydran parallel yw 20 cos gyda'r ongl, a perpendicular yw 20 sin gyferbyn yr ongl. Felly, mae 20 yn rhannu mewn i 2 gydran. Yr un peth oedd y 2G wedi rhannu yn gynt mewn i 2 gydran. Felly mae gan y grym 20 Newton, cydran 20 cos 27 i fyny'r plan, a chydran 20 sin 27 i fewn i'r plan, neu perpendicular i'r plan. A ni'n wedi wneud y pwysau 2G, oedd gyda hwnna 2G cos 27 i fewn i'r plan, a 2G sin 27 lawr y plan. Felly, i fyny'r plan, mae gyda ni 20 cos 27 minus y 5 minus y 2G sin 27 yn haflu'r mas lluosur cyflymiad. Felly, mae'r ochr chwith yn gweithio mas i fod yn 3.922 yn haflu 2A rannu y 2, a ni'n cybod A yn 1.96 metr yr eiliad sgwar. Yr adwaith, felly, does dim mudiad yng nghyfeiriad perpendicular i'r plan, felly R minus y 20 sin 27 o'r grym 20 Newton, a minus 2G cos 27 o'r grym 2G. Felly mae rheina yn gweithredu yn erbyn R. Maen nhw gyd mewn cydbwysau yng nghyfeiriad perpendicular y plan, felly haflu 0. Felly ni'n gallu gweithio hynny mas, a mae R yn dod yn 26.5 Newton. Felly beth sy'n canlyniad pwysig sydd gyda ni yma, a sy'n werth i wybod. Felly os yw W yn gweithredu, W yw'r pwysau yn gweithredu i lawr yn vertigol o'r gronyn, cydran W perpendicular i'r plan a cydran W yn parallel i'r plan. Mae 90 minus
theta gyda ni yma. Felly mae theta yn mynd I fod yr ongl rhwng y cydran perpendicular i'r plan a W. Felly mae gyda ni ar gyfer y perpendicular i'r plan, mae gyda ni W cos bob amser ar gyfer y pwysau, W cos, a paralel i'r plan, mae gyda ni W sin. Felly mae W yn cydrannu mewn I cos yn perpendicular gyda'r ongl, a chi ddilyn yr ongl rown I weld ble mae e. Felly gyda'r plan, nag e perpendicular i'r plan, mae fe'n W cos theta, a paralel i'r plan, mae lawr y plan, mae fe'n W sin theta. Y ddau yna yn bwysig i'w cofio. Enghraifft 4. Mae gronyn mas 0.2 kg yn cael ei ollwng o ddisymudedd 20 metr I fyny plan llyfn, sydd wedi'i oleddu ar ongl 17 gradd i'r llorwedd. Darganfyddwch fiannedd y gronyn fel mae'n cyrraedd gwylod y llethr. Does dim grymoedd eraill ond ei bwysau a'r adwaith a mae'r plan yn llyfn. Felly gosod y pwysau yn 0.2 g sy'n 1.96. Mae'r adwaith rhwng y ddau a mae e'n symud I lawr y plan. Mae'n cael ei allwng o ddisymudedd, felly mae'n symud I lawr y plan. Felly ail dedd Newton, mae cofio cydran y pwysau lawr y plan yn mynd I fod yn sin, so 0.2 g sin 17 yw'r unig grym, dyw'r ddim yn gweithredu yn paralel i'r plan, yn hafel I mas lluosu'r cyflymiad, felly 0.2 lluosu A, sy'n rhoi I ni bod A yn mynd I fod yn, mae'r 0.2 yn canslo G lluosu sin 17, sy'n dod yn 2.865 metr yr eiliad sgwar. Nawr te, mae'n cael ei ollwng o ddisymudedd. Ni'n cymeryd bod y cyflymiad yn mynd I fod yn gyson, a mae yn, felly rhif yw'r cyflymiad, felly ni'n gallu defnyddio'r hafeliadau mudiant ar gyfer cyflymiad cyson. Mae'n cael ei ollwng o ddisymudedd, ni'n gwybod beth yw A, ni angen gwybod beth yw'r biannedd y gronyn fel mae'n cyrraedd gwylod, a ni'n gwybod bod e 20 metr I fyny. Ni ddim angen T, felly ni'n gallu cael gwared yna. Pa hafaliad ni'n mynd I ddefnyddio? Wel, hon. V sgwar yn haflu U sgwar plus 2AS. Felly, gosod gwerthoedd mewn, a ni'n cael V sgwar yn haflu U sgwar yn 0, 2 lluosu A lluosu S, a mae V sgwar yn mynd I fod yn, wedyn V yn mynd I fod yn ail isradd, hwnna so 10.7 metr yr eiliad yw V. Dyna'r biannedd y gronyn fel mae'n cyrraedd y gwylod. Enghraifft 5. Mae gronyn mas 0.5 kg yn cael ei wthio I fyny plan garw, sydd wedi oleddu ar 30 gradd i'r llorwedd gan rym llorweddol 5 Newton. Darganfyddwch maint y grym ffrithiannol os mae 2.8 metr yr eiliad sgwar yw cyflymiad y gronyn. Felly, grymoedd I fewn, mae'r pwysau, mae'r adwaith, mae'r ffrithiant. Felly, mae'r 0.5 g angen cydrannu a mae'r 5 Newton angen cydrannu. Felly, ni'n mynd I ddefnyddio ail dedd Newton I fyny'r plan. Felly, yr 5 Newton, cydrannu hwnna gynta, felly I fyny'r plan, paralel y plan, mae gyda ni 5 cos gyda'r ongl, bwysig gweithio mas lle mae'r ongl, a wedyn ni 5 cos 30 fanna, a wedyn ni minus F, y cydran y pwysau, mynd I fod yn 0.5 g sin 30, felly minus hwnna, felly dyna'r grymoedd sy'n gweithredu lawr, a mewn haflu mas lluosu'r cyflymiad. Felly grym 5 Newton I fyny'r plan,
minus F minus y grym 0, y cydran, y grym, y pwysau i lawr y plan yn tynnu nôl yn haflu mas lluosi cyflamiad. Felly, F yw'r unig beth ni ddim yn gwybod. Mae yna F ar draws, yn 5 lluosi cos 30, minus 0.5 gall sain 30, minus wedyn 0.5 lluosi 2.8, a ni'n cael hwnna yn haflu gweithio mas i fod yn 0.48 Newton. Felly dyna'r grym ffrithiannol. Ymarfer i chi nawr, darllenau nhw, a wedyn ni eisiau chi wneud ddaliau'r fideo i weithio nhw allan ac mae'r atebion yn dilyn wedyn. Mae gronyn mas 0.4 kg yn cael ei dynnu fyny plan llefn sydd wedi oleddi ar ongl 50 gradd i'r llorwedd gan linyn paralel i'r plan. Os oes gan y gronyn cyflymiad 0.3 metr reiliau sgwar i fyny'r plan, darganfyddwch y tensiwn yn y llinyn. A dyna ateb hwnna. Mae gronyn mas 0.8 kg yn symud i lawr plan wedi oleddi ar ongl 14 i'r llorwedd. Ar un amser, mae gan y gronyn gyflymder 5.8 metr yr eiliad, a phan mae gronyn 2 metr ymhellach lawr y plan, mae ganddo gyflymder 6.2 metr yr eiliad. Gan dybio fod gan y grym ffrithiannol maint cyson, maen nhw'n dweud hwnna mwyn bod yr cyflymiad yn mynd i fod yn gyson, fel bod chi'n defnyddio hafliadau mudiant gyda chyflymiad cyson. Darganfyddwch gyflymiad y gronyn, a wedyn ni darganfyddwch maint y grym ffrithiannol rhwng y gronyn a'r plan. Daliwch y fideo a'ch mas atebion hwnna yn dilyn nawr. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yna.